Тешкаллинар хьо Веза Даьла. Тешкаллинар хьо Веза Даьла. Ай, дӀа хета Веза Даьла. Ай, дӀа камаьршо Веза Даьла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршал да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан вай программе белгалдергда-кх мархаца хоттаденна дола хаттараш. Цу хаттара жоп дала вай студе венав Инаркъера имам Евлой Хажмурад. Хажмурад, марша воагӀа хьо. Оаха беркате долда хьо хьавар. Хажмурад, дӀайгӀача программе оаха дӀадоладаьдар мархаца хоттаденна хаттараш белгалде хӀаьта, хаттар ца таарца дисадар тха, цхьацца хаттараш белгал ца деш. ХӀанз укх программе белгалдеш ловргдар сона юххьанца марха дохадеш дола бахьанаш хьоахаде вай. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Кхаьба марха Дала къоабал долда, дисар кхаба Дала низ лолба, аьттув лолба бусалба наха массанена. Марха дохадеш дола бахьанаш, царех эггара хьалха латтар хӀама яар-малар да. Марха долаш волча саго, лоӀаме волаш, ший лоӀаме волаш, ший марха долга дагадоагӀаш, из хьарам долга ха а ховш, хӀама йиача е мелча, марха дохац сага. ХӀана аьлча Къуръан чу Дала йоах: «وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل». Оаш даа а далаш, мала а малалаш, йоах лакхе волча Дала. Шоашта кӀай тай хьабелгалдаллалца Ӏаьржа тайнах, яха маӀан фуд аьлча, бийсан боадо йий, цу бийсан боадонагӀа сатассар йолаш йола сердал хьакъасталца, сатассалца яха маӀан да цун, Ӏуйра ламаз ха яллалца. Даа а, мала а мала, йоах Дала. ТӀаккха цул тӀехьагӀа из хьабелгалъяьлча, шоай марха хьакхоачашде, бийсага кхаччалца яха ловш дар фуд аьлча, балха Ӏочубузалца, маьркӀажа ламаз ха яллалца яха маӀан да цун. ТӀаккха Ӏуйра ламаза ханагара дӀадоладенна, маьркӀажа ламаз ха яллалца йолаш йолча заман чухь даарах-маларах юхакхета, йоах лакхе волча Дала. ТӀаккха саго лоӀаме волаш из болх бича марха дохац. ТӀаккха марха дагадоагӀаш волаш аьнна аларо хьахайт вайна, вицвенна цо йиача дохаш ца хилар. Хьарам долга ха а ховш яхаш долча хӀамо хьахайт вайна, из ца ховш хилча, жахӀил волаш цо моттиг йича, цунна къа хулаш ца хилар. Марха, из ший лоӀаме волаш аьнна аьлар-кх, лоӀаме волаш аьнна аларо хьахайт, низагӀа цунна хӀама юийча. НизагӀа хӀама молийча, масала, е из тхьайса уллаш, низагӀа къамарг цунна тхьайса уллача хана хий дале, хӀама Ӏочуяхийтача. Е, масала, цун дегӀа цхьа зе хургдолаш, цхьа низ бергболаш, шийна белггала низ бергболга ха а ховш, хӀама яа аьнна шийна низ бича, ца воалаш, дий хьона, низагӀа цо хӀама йиача, цу тайпара хӀама хилча марха дохаш ца хилар. А е хьарам долаш, хьарам долга ца ховш яхар дий, из хьанна доагӀаш да аьлча, Ӏаламнаха белгалдаьд, цига ловш вар ши саг ва. ЦаӀ, дӀа керда иман дилла, хӀаьта иман дилла саг ва, дина ахькамаш Ӏомаде кхоаваь воацаш вола. Цо, дий хьона, сона марха долча хана хӀама яар хьарам долга хацар аьлча, из къоабалдергда цунгара. Яъни ца хатар лу цунна, керда иман дилла саг ва из. ШоллагӀвар дӀа аренашкахь цхьана хьалкхийна саг ва, дина хьехамаш доацача метте, Ӏаламнах боацача метте хьалкхийна саг вий, из ва шоллагӀвар. Цу тайпара болча наха мара дӀахо хӀанз вайна юкъе сона марха долча хана хӀама яар хьарам долга хацар аьнна аьлча, из къоабалдергдолаш дац. ХӀана аьлча вай тахан массанахьа а дин дӀакхайкадеш латташ да, ахькамаш дувцаш латташ да, тахан вайх волаш волча сага из хац ала бехказло яц. ТӀаккха вицвенна волаш вола хӀама йиача дохац аьнна алар, цунах Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم, саго вицвенна хӀама йиача е мелча, мел дукха цо йиа яле, мел дукха цо менна яле, ший марха хьакхоачашдолда цо, марха дохац цун, «فإنما هو رزق رزقه الله تعالى», аьнна, иштта хьадис доагӀаш. Дала цунна дуадаь рузкъа да из. АллахӀа лайнад цу сага из хӀама дуаде а, цун марха хилийта а. Цудухьа ше хьадагадохашехь, ше нагахьа санна бага яа хӀама йоале, из хьадагадохашехь, из хьадагадехачул тӀехьагӀа цо Ӏочуйохийте, тӀаккха марха дохаргда цун. ХӀа аьнна хьадагадохашехь ший багара, бага яа хӀама йоале, из Ӏо а яьккха, ший баге хьацӀена а яь, ший марха дӀакхаба мара дезац. Вицвенна цо мел дукха яа яле, менна яле, марха дохаргдац цун, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цунгахь цхьаккха каффарат дац, аьннад, е цунна гӀод кхеташ моттиг яц из. Духхьал цхьаккха де декха дезаш вац из, цхьаккха хӀама де дезаш вац, марха хьахул цун, аьннад из. ТӀаккха цхьа бахьан из да вай, хӀама яар а, хӀама малар а, из оагӀув я. ТӀаккха дӀа марха дехкаш дале, хӀама яьчул тӀехьагӀа цергашта юкъе юс-кх хӀама, масала, дӀалатий, цергех юкъе йисача, из сага, дий хьона, шо дашца Ӏочуйоде, тӀаккха марха дохаргда, аьннад Ӏаламнаха, нагахьа санна цо кӀоадало яь яле. Из хьаара яьккха, дӀа ца тоссаш, шийна из йоалларг ховшшехь кӀоадало яь, ший цергаш цӀенъе, из хьаяккха, кӀоадало яь из Ӏийна вале, тӀаккха марха дохаргда цун, аьннад. А вешта кӀоадало еш цунна ца ховш из моттиг хинна яле, дохаргдац, аьннад. А сага бага шо деш я-кх даиман, Дала иштта кхелла ва-кх саг. Из тӀоадал шо деш, уж сага, къург беш саго Ӏочуэрча, ший бага йолаш йола, бага доазон чу йолаш йола, тӀаккха марха дохац, аьннад. Бакъда багара уж хьаара яьнна яле, цул тӀехьагӀа юха цо уж дӀакхехка яле, тӀаккха марха дохаргда, аьннад. ТӀаккха иштта, дий хьона, даарца-маларца хоттаденнар лоацца из да. ШоллагӀа долаш дола бахьан да марха дохадеш дола, Ӏайн яхаш йола хӀама, бӀаргаго хьалаццал йолаш йола хӀама. Из хӀама манфаз мафтухь яхаш я, ший дӀачакхйоалаш йола хьайийлла моттиг я сага дегӀацара. Цу метте дани сага керага кхачар. Уж кхо бехкам ба цунгахь. БӀаргаго хьалоацаш йола хӀама из хилар цул йоккхагӀа яле, хьатӀа вета ма дий. Да, да. БӀаргаго хьалаццал зӀамига яле а, шоллагӀа дале, именно из манфаз мафтухь оалаш йолча метте да из дӀачакхъялари, кхоалагӀдар именно жовф оалаш йолча метте из дӀакхачари. Керага. Кхо бехкам ба. ТӀаккха манфаз мафтухь яхар фу я аьлча, Ӏаламнаха аьннад, из бага я, лергаш да, ах, бага аьлча, мераж я-кх цун цани. Сага дегӀацара бехке йолаш йола ши моттиг я. Уж вай ювцаш йола моттигаш, дӀачакхйоалаш йола моттигаш я уж, прямой, дӀачакхйоалаш йола моттиг я из. А жовф яхар чухьле яха маӀан ма дий цун, чура че яха маӀан ма дий жовф яхар. Вай че аьлча, вай Ӏадатехь цхьан кера тӀа ма хьой из. Ну, хӀанз укх мархагахь ловш дар, жовф аьнна аьлча ловш дар, хьо ба, хьо ба, укх къамаргагара Ӏодоладенна, укх керага кхаччалца сага цу юкъера моттиг кер ба, къамарг да хӀама Ӏочудахар керахь. И ахкарг башха да цу юкъе доагӀаш. МоллагӀча наькъа тӀа дале, ахкарг башха цу чу хӀама кхачар. Молха яле, кхыйола хӀама яле. ТӀаккха иштта, дий хьона, цу бӀаргаго хьалаццал долаш дола хӀама, иштта сага керахь вай аьннача тайпара хьо бале а, хьога мишта хургда, масала, мерашта молха чуяхийта яле, лергашта чуяхийта яле, цу юкъе йоагӀаш ма йий, лергашта Ӏа молха чуяхийтача марха дохаш да. Мерашта молха яле, хий дале, хӀама дӀачудахача, кӀоарга Ӏа хьалчудахийта дале, марха дохаш да. Бага да хий Ӏочудахача, е хӀама Ӏочуяхача марха дохаш да. Бакъда бӀарга молха хьокхий саго, Ӏа бӀарга хьакха йолаш йола молха, цунах, цу молхах йолаш бола чам хьа къамарге хьона хьакорабаь бале, марха дохац, аьннад Ӏалам. ХӀана аьлча, из бӀарг яхар манфазун мафтухь яц, прямой дӀачакхйоалаш йола моттиг яц. ТӀаккха саго дегӀа, масала, маз хьокхе, молха хьокхе, цу дегӀа хьакха йолаш йола маз, молха цунна, клеткаш я дегӀа, цо дӀачуӀовдарца, дӀачакхйоале, кера дӀачакхйоале из, тӀаккха марха дохаргдац. Вай тхьовра аьннача тайпара кхо бехкам малагӀа бар вай, цхьа манфаз мафтухь хилар, дӀачакхйоалаш моттиг хилар ма дий, а из клеткашта чуйодаш йола хӀама иштта ма йий. Иштта. Из бахьан долаш марха дохаргдац. Саг марха долча хана лийчача, масала, нагахь лувчача хана бага а мерача, бага да хий чудохийте, тӀаккха марха дохаргда ма дий цун, из моттигаш лораеш, дӀахо из лийчача, цун дегӀага паргӀато кхоаче, из лувчарах цун дегӀа чухьнах из паргӀато дӀачуйоале, тӀаккха марха дохаргдац. ХӀана аьлча, цунна манфаз мафтухь оалаш йолча метте дани из дӀачуяьнна ца хилара. ТӀаккха иштта цу оагӀорахьа дани из моттиг хилар, из да. ТӀаккха ламаз эцача хана бага хий кхерзар, мерача хий кхерзар, из марха долча хана, марха доацача хана суннат долаш да. Бакъда Элчано аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, марха хье долаш вола хий, маӀан аьлча цун, марха долча хана кӀоарга хий кхерзарах лорале, аьннад. Сага кӀоарга мерача хий хьалчудохийташ, кӀоарга къамарга хий дӀачудохийташ, хий кхерзар суннат да, марха долаш мел воацача хана. Бакъда марха долаш волча хана иштта кӀоарга цо хий дӀачудохийте, цун хий Ӏочудоде, марха дохаргда цун, хӀана аьлча шийга нахьи даь хӀама хьадаьд цо. Марха долча хана кӀоарга хий дӀачу ма дахийта аьнна долашехь цо дӀачудахийтача, цун ер дохаргда. А вешта, шийга аьннача боараме цо хий кхерзача, цун ца ховш хий Ӏочуиккха дале а, марха дохар хургдац. Иштта тӀехьа кӀезига бат юххе, мержа юххе хий кхерзар марха долча хана суннат долаш да цун. КхоалагӀа моттиг, марха дохаш йола моттиг, саго Ӏеттадар да, туг даккхар да. Ӏеттаргахьа нагахь саго ше из хьадийха-дийха Ӏеттадаь дале, тӀаккха марха дохаргда цун. Масала, Ӏаламнаха белгалдаьд-кх из, пӀелг, къамарг пӀелг Ӏочубаккхарца дале а, моллагӀча бахьанца дале а, ше из хьадийха-дийха, бахьан хьаоттадаь саго Ӏеттадаь дале, марха дохаргда, кхыметтел из дог тийша вале а, юха хӀама керахь чудаха дац аьнна. Ӏеттадича марха дохаш хилар дукха бахьан фуд, юха хьалдена долаш дола хӀама юха керахь чудаха кхерам болаш хилар ма дий цун хьикмат тӀаккха. Точно цу сага якъинехь хой, ший керахь хӀама юха чудаха доацалга. Цо ше, дий хьона, из Ӏеттар хьадоаладаь, из моттиг яле, тӀаккха, дий хьона, марха дохаргда цун. А вешта, дий хьона, цун кара хӀама доацаш, из цол коттадаьнна, сага кара хӀама доацаш, из хьалдена дале, тӀаккха марха дохаргдац цунгахь. Пайхамара хьадис доагӀа, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ше, дий хьона, из Ӏеттар хьахьоадаь волаш вола саг, цо ший марха декхалда, а Ӏеттар шийла коттадаьнна волаш вола саг, цунна тӀехьа хӀама дац, цун марха дохац аьнна, иштта белгалдаьд. Туг даккхар яхар вай тхьовра белгал ма дарий, сага бага йолаш йола цӀена шодаш, уж мел дукха бага хьаӀайна Ӏа кӀург бича а, цар марха дохадеш ца хилар. А туг яхар, шодаш яхар юкъе башхало ма йий, туг яхар сага керахьара хьалдоаккхаш да из, масала. Е хьоачара Ӏодоаккхаш да из. Хьоачара Ӏодаьккха дале, керахьара хьалдаьккха дале, из туг сага бага доазон чу хьачудаьлча, из дӀатасса декхар ва из. Цо из Ӏочудуе, марха дохаргда цун. ТӀаккха цудухьа из чӀоагӀа марха долаш вола саг лоравала везаш долча бахьанашта юкъера бахьан да из. Цхьаькха бахьан да марха доха-дохаш, сага гӀод кхеташ, чӀоагӀа, дий хьона, марха долча хана чӀоагӀа лоравала везаш бахьанех бахьан да фусам-нанас йолаш йола юкъмоттиг. Цу хӀамах каффарат кхет сага. Марха доха-дох цун, из хьарам долга ховшшехь цо хьадой доккха а ду цо, марха доха-дох цун, цул совгӀа гӀод кхет цун. ГӀод фуд аьлча, тӀа-тӀа болаш ши бутт марха кхаба беза цо. Юкъе ди ца дуташ. ХӀа, юкъе цхьа ди цо дохадича, из цо, масала, 10 ди кхаьба, 11-гӀдар цо дохадича, кхаьба 10 ди юха лоархӀаргдац, юха керте оттаде деза. ТӀа-тӀа долаш подряд ши бутт марха кхабар гӀод кхет цо, маӀа сага кхет, кхалсага кхетац. Цудухьа из болх а марха дохадеш болх ба, лоравала везаш болх ба из. ТӀаккха марха дохадеш бахьанашта юкъера бахьан да кхалнаьха дезалхо ваьчул тӀехьагӀа цхьа кер цӀенлуш йола ха я, и кхалнаха доккха дола ламаз карара доалаш йола ха я. Кхалсаг марха лаьца-лаьца, мархий нигат даь, марха кхоабаш йолча хана, цу шин хьалех цхьа хьал кхалсага хьатӀадоагӀе, марха дох цун. ХӀана аьлча, Элчан хьадис ма дий, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу шин хьалех йолаш йолча кхалсаго ламаз декха дезац цо. Мархий денош декха деза цо, аьнна. Бакъда марха хилац цун, вӀалла дӀа а дехкалац цун из долча заман чухь. Цу хьалехь йолча хана. Марха дӀадихка-дихка, нигат даь ший марха долаш йолча хана, цу дийнахьа цун из хьал хьатӀадеча марха дох цун. Цул тӀехьагӀа ший денош Ӏодагар а даь, мархий бутт дӀабаьлча, юха мархий бутт тӀакхачалехь ма хулла сихагӀа, ший цига диса денош декхаш хьакхабар тӀехьа да цун. ТӀаккха цхьаькха моттиг, марха дохаш, вай Дала лорадолда, сага الجنون والردة яхаш хӀамаш да, саг динах вохар да ридда яхар. Бусалба волаш вола саг бусалба динах веха-веха, чу-чура дӀааравалар, вай Дала лорадолда цох. ТӀаккха шоллагӀдар сага эгӀор оал-кх цох иштта, сага хьаькъал дӀадалар, из болх тӀабар да. Марха хьа а лаьца, марха долаш вола саг из динах вехача, динах вохаргвола хӀама цо хьадича, дина чура из араваьлча яха маӀан да-кх цун, марха дох цун. Иштта, дий хьона, саг, из эгӀор яхаш дола хӀама сага жунунал тӀадеча а, марха долаш вола сага цунна а марха дох. ХӀанз лоацца аьлча, цу вай Ӏодийцача ахькамашта кӀал чудоагӀаш, кагирий дуккха ахькамаш да, дуккха хаттараш да цу кӀал чудоагӀаш. А лоацца марха дохадеш дола бахьанаш хӀанз иштта бахьанаш да-кх вай. Яхаш Хажмурад, баркал. Хажмурад, шоллагӀа хаттар дар-кх, мехкахоша хьадайта, марха кхоабаш ва саг, амма кхыдола Ӏибадатагахьа кӀоаргал еш ва, масала, ламаз вай хьалаьцача тӀехьа ламаз деш вац, марха кхоаб цо. ХӀанз цу мо сага моттиг мишта я белгалъе вай? Марха кхабар хургдий цун? Бакъдар аьлча, из ламаз яхаш дола хӀама, чӀоагӀа шога белгалдаь хӀама дий из. Дукха къамаьлаш хьадоах жайнашка. Ламаз ца деш волча сага кхыйола Ӏамал къоабалъергьяц, кхыйола Ӏамал теркалъергьяц. Масала, царех цаӀ хьадис вай аьлча, Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, эггара хьалха хоаттадар ламаз да. Из ламаз цун мегаш хуле, кхы дӀахо мел йолаш йола Ӏамал мегаш хургья цун. Из ламаз цун ца мегаш хуле, кхы дӀахо мел йола Ӏамал цун теркалъергьяц, цу Ӏамалгахьа дӀахьожаргвац, из мегаш хургьяц, мегаш хургьяц, аьнна, къамаьлаш доах вайна, хьадисаш доах дукха. Бакъда цхьа хӀама да цига кхета дезаш. Ӏамал къоабалъяр ца яр яхари, цу Ӏамалах хьона маьл хилар ца хилар яхари, Дала тӀадилла парз тӀера далар яхари. Уж баш-баш хӀамаш да. ТӀаккха цунах маьл хилар ца хилар аьлча, ламаз ца деш, уж парзаш къа дуташ, цхьадола дика хӀамаш леладеш вола саг, маьл ца хилара гарга да цун гӀулакх. Дала къоабал ца дара гарга да из. Ну, къоабал дергдац аьнна хоаддаме ала йиш йолаш дац. Ну, къоабал ца дара гарга да, хӀана аьлча къамаьлаш хӀама доагӀий цу хьакъехьа. А ер фарз тӀера далар яхар, фарзий ший бехкамаш да, ший шуруташ, ший арканаш да хӀара парза Ӏооттадаь. Уж шуруташ, арканаш саго хьакхоачашдича, из парз тӀера доал цун. Масала, саго ламаз ца деш, марха кхоабаш саг вале, марха кхабарна ши маьже я-кх вай. Нигат дари, марха дохадеш долча хӀамаех, Ӏуйра ламаз ха яьлча, маьждига ламаз ха яллалца марха дохадеш долча бахьанех лоралуш дӀачакхвалари, нигат дари. Уж ши маьже. Уж ши маьже хьакхоачаш хьахинна яле, из марха долаш йолча заман чухь Ӏа хьарам хӀамаш леладаь дале а, цхьацца бӀарг лакхарца, ладувгӀарца, кхыболча наькъашца, цхьацца хьарам хӀамаш хьа карагӀ дийна дале а, кхыдолаш дола ламаз, кхыдолаш дола парзаш хьо хьадеш веце а, из ювцаш йола ши маьже лора а еш, цо из марха дӀачакхдаь, из ди дӀачакхдаьккхача, парз тӀера даларгахьа цу мархий парз тӀера доал цун. Ну, Дала къоабал дергда из, дергдац из, маьл хургба цун, хургбац цун, из кхайкхий хаттар да. Марха ма кхаба, хьо ламаз деш вац ала йиш яц цунга. Ӏа ламаз хьа ца дойе, хьа мархий парз тӀера дергдац ала йиш яц цунга. Ламаз ший къаьстта парз да, марха ший къаьстта парз да, ши парз да из. ТӀаккха ши парз хилча, е парз Ӏа хьа ца дойе, шоллагӀдар тӀера дергдац цунга ала йиш яц цунга. Цудухьа марха тӀера-м дергда, парз тӀера-м дергда цунна, цо уж вай йийца болаш бола ши маьже хьакхоачашйича, нигат дар, дохадеш долча бахьанех лоравалар. Ну, чӀоагӀа ийша болх ба-кх цун бар. Къоабал ца дара, маьл ца хилара гарга долаш, чӀоагӀа ийша болх ба-кх цун бар. Даьла раьза хилва, баркал. ТӀаккха хӀанз цхьаькха моттиг нийсъю-кх, Хажмурад, дийнахьа марха кхоаб, геттара дукха хи-кх моттигаш. Дийнахьа марха кхоаб цо, хала баьнна техе, амма марха даьстачул тӀехьагӀа дӀаараваьле, корта бохабеш хӀаманца, вай къаьстта корта бохабе аьлча, мала озий, тохий, мала ю хӀама я-кх из, цу хӀаманца ший салоӀам бу цо марха дехкалча хана чухь. ХӀанз цу сага марха мишта да? Из мегаш долаш хӀама да из, мишта да из? Марха зе деш дий из? Цхьаккха оагӀорахьа мегаш долаш дац марха долаш волча саго хьарам хӀама леладар, маьл бохабеш да из, аьннад цу Ӏаламнаха. Маьл бохабеш да, йоал эшалуш да, марха гӀелдеш да. Ну, парз тӀера далар тхьовра аьннача тайпара да. А вешта маьл эшабеш хилар «محبط للأجر» аьнна, Ӏаламнаха белгалдаьд из, маьл бохабеш да, сага маьл бохабеш да из. Вайна ха дезаш цхьа хӀама дий, Дала вайна тӀадилла парз, из Даьла амар вай чакхдаккхар, из парз вай кхоачашдарал совнагӀа, Дала цу тӀехьа вайна хьалуш боккха маьл ба. ВаллахӀи, АллахӀа вайна маьл ца белча, цо хьакхелла цунна лаьш вай хилча, е хӀама чакхдаккхалаш аьнна цо аьлча, цун амара мутӀахьа хинна, маьл лой а ца лой а, из чакхдаккха дезаш ма дий вай. А Дала вайна ший камаьршонца, ший даьча диканца, из парз вай чакхдаьккха, цун амара мутӀахьа хиларал совнагӀа, вайна хьалуш цу тӀехьа боккха маьл ба. Из маьл бохабеш да из, аьннад Ӏаламнаха. Из марха долаш волча хана Ӏоасал лелаеш хуле. ТӀаккха цул совнагӀа Ӏаламнаха из марха, адамо кхоабаш дола марха кхаь даькъе дийкъад. صوم العوام، صوم الخواص، صوم خواص الخواص. صوم العوام яхар иштта юкъара болча наха, масса болаш болча наха юкъара кхоабаш дола марха да. Из малагӀа да аьлча, даарах, маларах юхакхеташ да хьал. Да, пайхамара хьадис ма доагӀий, Ӏалайхи ссалату вассалам, харц къамаьл саг дуташ веце, цу харц къамаьлца Ӏамал яр, Ӏоасал из болх саг буташ веце, АллахӀ хьашт вац цо даар-малар дитарга, аьннад-кх Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цун маӀан фуд аьлча, Дала вайна марха тӀадилларан хьикмат-м вай Даьлах кхерийта, вай хьарамча хӀамах юстардовлийта, лорадалийта, вай дегамаш, вай синош хьатоадалийта, вай дегамашка, вай синошка кхача эцийта бахьан, кертера хьикмат из ма дий. Дала хьанал даь долаш долча хьаналш даарах юхаветлуш ва хьо, масала, марха долча хана. Хьанал наькъа тӀа хьадаьккха хьайна хьанал даа йиш йолаш дола хӀама, хьанал долаш дола хӀама ца а дуаш, цох юхакхийтта ва хьо, дӀахо хьарамча хӀамангахьа паргӀата хьай дегӀ маьрша дита, мукъа дита ва хьо. ТӀаккха из мархий хьикмат хьакхоачаш мича хул. Цудухьа марха тӀадиллар, «لعلكم تتقون», аьннад Дала, шо Даьлах кхерийта, шо хьарамча хӀамах лорадалийта хьикмат долаш марха парз даьд шоана. Цудухьа из кертера болх из ба цун. Сага дегӀа кхача хулаш санна даарца-маларца, сага син кхача хургба Даьла хьоахавар, марха кхабар, дика хӀамаш хьадар. Из ма дий цу сага син кхача хургболаш, дега кхача хургболаш аьнна тӀадилла да из марха. ТӀаккха из хьикмат кхоачаш ца деш, духхьал даар-маларах юхакхийтта, дӀахо бӀарг а дӀалокхаш хьарамча хӀамангахьа лергаца ла а дугӀаш, кулг а хьарамча хӀамангахьа кховдадеш, хьарамча хӀаманца кхача беш, цу тайпара саго кхоабаш дола из марха совмул-Ӏавам аьннад цу Ӏаламнаха. Юкъарча наха кхоабаш дола марха да из. Из эггара ийша долаш дола дарж да из. ШоллагӀа аьннад совмул-хавасс, къаьстача наьха марха да аьннад. Къаьста нах яхар фуд? Цхьа особый нах яхилга да из. Цхьа Ӏам болаш, общий болаш болча наха юкъера хьакъаьста нах ба-кх уж. Цар кхоабаш дола марха малагӀа да? Цу даарах-маларах юхакхетта, иштта тхьовра хьалхарбараш санна. Цул совнагӀа шоай ворхӀ маьже хьарамча хӀамах юхакхетта, юхайоаккхаш, цу ворхӀ маьженга марха кхоабийт цар. МалагӀа ворхӀ маьже? БӀаргий, лергий, моттий, кулгий, когий, керрий. ВорхӀ маьже. Из ворхӀ маьже хьарамча хӀамах лораю цар. Хьарамча хӀамах дӀа ца локхаш бӀарг ӀотоӀабу цар, ла ца дугӀаш лерг лораду цар, гӀийбат ца деш, йоахар ца дувцаш, мотт ца бувцаш, мотт ца бетташ, совленна къамаьл ца дувцаш, наха халахетар ца деш, Ӏоттар ца еш мотт лорабу цар, хьарамча хӀаманга дӀа ца кховдадеш кулг лораду цар, хьарам хӀама хьаде аьнна Ӏолайза дӀа ца водаш ког лорабу цар, хьарам хӀама керахьа Ӏо ца доалийташ кер лорабу цар, цу ворхӀ маьженга марха кхоабийташ, вешта даарах-маларах юхакхеташ марха кхоаб цар, совмул-хавасс да из. Къаьстача наьха марха да из. КхоалагӀа долаш дола дарж, совму хавассил-хавасс. Цу къаьста болчарна юкъера юха цхьаькха къаьста нах. Из малагӀа ба аьлча, даарах-маларах юхакхеташ, из ворхӀ маьже хьарамча хӀамах лораеш, цул совнагӀа уйланга марха кхоабийташ. Уйла, уйла. Даьла раьза воацача оагӀорахьа уйла дӀа ца йохийташ. Из чӀоагӀа лакха дарж да. ТӀаккха вайга йоах Ӏаламнаха: уйла Даьла раьза воацача оагӀорахьа дӀа ца яхийталлалца лакхе дарже кхача аьттув беце а, духхьал даарах-маларах юхакхийтта хьарам хӀамаш хьа а леладеш, эггара лоха дола дарж ца а лохаш, цу шин даржа юкъера дарж лаьца а лаьций, даарах-маларах юхакхеташ, шоай низ дӀа ма кхоачча, низ кхаччара боараме из ворхӀ маьже хьарамча хӀамах лора а еш, къинош дарах лора а луш, цу тайпара марха кхаба аьнна, иштта белгалдаьд вайна. Аз къаьстта хӀанз Ӏа аьнна долаш дола, аз корта бохабеш дола малар, из хьатӀавета мархий бетта дувца дезаш мичад. Из геттара хьарам хӀама дий, мархий бутт болча хана, боацача хана. А мархий бетта Ӏа деш дола дика хӀамаш Дала дуккха а даржаш хьасовдахарах тара, цу мархий бетта Ӏа деш дола къинош, цу мархий бетта сий доадеш, цун хьурмат доадеш, цу мархий бетта Ӏа деш долаш дола къинош-м дуккха а доакъош, хьона Ӏазап хиларгахьа, къиношкахьа совдоахаргдолаш ма дий. Аз мархий бутт тешал дергдолаш ба из аьнна, Элчан къамаьл ма доагӀий, Ӏалайхи ссалату вассалам. Мархий бетто тешал дергда диканца а, вонца а. Ший хьурмат доадеш сага тӀа а латкъаргба из. Ший хьурмат лорадеш сага, ший сий деш сага шафаӀат дергда цо. Элчано аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Къуръанои мархои ший новкъоста из кхаьбача сага, Къуръан дийшача сага шафаӀат дергда. Мархано аргда: Везан Даьла, дийнахьа ший дегӀа безамех а, даарах-маларах юхавийттав аз ер, со кхабар бахьан долаш. Са шафаӀат къоабалде укхунгахьа. Гешт де укхунна, даькъала ве ер, жожагӀатенах хьалха ваккха ер яха маӀан да-кх цун, ялсмале вахийта ер, са шафаӀат къоабалде. ТӀаккха Къуръано аргда, йоах, Везан Даьла, бийсан наб ярах юхавийттав аз ер, со дешар бахьан долаш бийсан шийна хийла наб йоаяьй укхо. са шафаӀат къоабалде аьнна аргда, цу шинне шафаӀат Дала къоабалдергда аьннад Элчано. Цу шинне вийха волаш вола саг Дала лургва Къуръанои мархои, цар шафаӀат къоабалдергда. Иштта из мархий бутт тӀалатт-кх сага, вай Дала лорадолда. Са хьурмат доадаьд укхо, сона чухь корта бохабеш дола малар миннад укхо, наркотик йиттай укхо. Дийнахьа марха кхаьба дале, бийсан, дий хьона, са сий доадеш, сона чухь де йиш йоацаш дола, Ӏа нахьий даь хӀамаш даьд укхо. ЖожагӀате вахийтар Ӏазап ле укхунна, Дала лорадолда, мархий бутт тӀалатт-кх, из тӀалаткъар къоабалдергда Дала. Цудухьа чӀоагӀа, дий хьона, марха кхоабаш вола саг цу хьарам хӀама леладарах, къа долаш дола хӀама карагӀдалийтарах лоравала веза-кх. Дала товфикъ лолда, аьттув лолда бусалба наха. Амин. Даьла раьза хилва, Хож-Мурад, баркал, баркал хьона хьаварах, хьай низ ма кхаьчача хаттарашта тхона белгалдара, АллахӀ раьза хилва хьона. Дала, амма яха со кхоалагӀа дарже вай хьал ца кхоаче, цу шоллагӀа дарже мукъа из марха лораде низ лолба вайна АллахӀо. Амин. Баркал. Хьамсара мехкахой, экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп тохаш да шоана. Лакха волча АллахӀо вай ший дезар, вай ший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.